Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, baik. Ini ayam yang kemarin kita kasih sangrip ya teman-teman ya. Nah, ini kita coba keluarkan lebih plat, keluarkan lebih. Nah, awas nah. Keluarkan minyak kayu putih dan ini. Hah? Dia ini pilek. Nah, pilek. Dia bisa nafas gitu dulu. Ya. Yep. Ya, sekarang kita kolok-kolok ya. Nah, tuh. Kita kasih minyak kayu putih di sini. Keluarkan diawahin beberapa menit baru kita olok-olok lagi. Nah, apa bahasa diolok-olok gini berarti masukin ini ya, pilek itu tadi ya, pilek seperti manusia juga pilek. Susahnya kalau pilek itu kenapa hidung mampet lah. Kita bersihkan. Awas mandi hidung. Tadi itu ya bunyi kok gitu. Sehat ya Celu ya. Ya, jangan sakit-sakit. Oke, kita kasih lagi lagi. Gak ada lagi kayak jalur. Ada lagi yang kuruyuk. Iya, makanya pakai tadi dia nggak kuruyuk. Enggak bangun, gak kuruyuk. Kalau kuruyuk gak kedengeran. Dia nggak bisa makan. Kenapa jalur? Kita kasih ini sakit tadi ya teman-teman. Jangan lupa juga kita bersihkan. Super gubel kata dia. Nah, kita lakukan sekali lagi. Coba lihatin. Korok-korok sekali lagi. Korok. Di olok-olok. Ya, nggak apa-apa kah itu ya plat motor ya? Hah? Nah, nggak apa-apa plat motor. Biasanya ditutupin plat motor.
pakai apa itu, nggak tahu itu. Mantung. Kenapa ditutupin plat motor? Selesai. Baik teman-teman ya, Bye-bye. selesai sudah ya teman-teman ya. Cukup kali ini video kita, semoga ayam ini sehat. Kita lihat update-nya ya teman-teman ya. Kalau sehat kita update, kalau sakit juga kita kata update. Kalau maksudnya kalau nggak sembuh kita update. Kalau di ujung dengan pisau yang tajam ya, nggak tahu ya teman-teman ya. Kita tawakalan aja. Semoga nggak itu. Sakit terus kita seperti ini. Nah, ini minyak kayu putih tadi. Pakai bulu ayam. Semoga sembuh. Eh. Baik, cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.